Haimena je tingchu ma i, zai kelum. I Awang Riamme ne nemai, kapaîkeu hezie kena tingkum 2026, ntak mai tingchua, kedeirei nsa, paulia gai ra de lei. Nagaland State Disaster Management Authority, NSDMA me ne sa ze, Nagaland State District be bam kecham cham ge namai kapaîkeu hezie kena ntak mai gene chu ze, wang rabe kapaîkeu hezie mengeu riâ changbe, ting ze ruindu hang gu lei ze kacheu de lei. Zai penui ne sa ze, kesasa district ge ting ze ruinchi sang ze ruidau dui lei ze du kacheu de lei. Ting ruinchi sang ze rui rabe district liabe ze, namai kapaîkeu hezie kena ntak mai ge Longleng District ge ting ze ruinchi sang ze ruidau dui lei ze acheu de lei. Zai kapaîkeu hezie mengeu mai dezaine Tseminyu District ge du ting ze ruinchi sang ze ruidau dui lei ze du kacheu de lei. Zai aipau ni hî namai lu tat hangbe hezie medai ne lung ge tingruibe runne mak ze tingmau zai tingchei du tingchei gu lei ze du kacheu de lei. Phek, Kohima, Wokha, Mokokchung, Longleng, Meluri, Peren, zai Shamator District ge. Zaine Nagaland Dimapur Police ne, Nagaland Dimapur gene bam lu ze, Nagaland lui zai North Eastern State, state kecham cham, state kechum ge, tew ze kamneube meru drugs zua ze supplier tewme, mina hang mengeume je nim de lei ze kacheu de lei. Nim dime tew ze kamneube meru drugs zuame, mina hang mengeu ruage Nigerian kau du la lei ze kacheu de lei. Zai nim nime mina hang mengeume dagene kamneube meru drugs cocaine kacheube grams 33 du nim pat de lei ze kacheu de lei. Penui peireige case ze West Police Station ge kai gai de lei ze kacheu de lei. Narcotic Drugs and Psychotropic Substances, NDPS Act 1985 gu hingde kang gene. Zaine Manipur Churachandpur District ge ndanai tetibe ba mai ge nggeuki hedui dibe ne mpeunung peumi mina hangkatpe tingkum 33 kau ze hedui ne teitat ti ze, tagai dibe bam chi ta di ze, wang gai ta di ze, peupeu ze operation tewbe gene hezie kena ne, nzenai kapaîkeu hezie kat, kam mai gene pe gu kechaipum ze ngaudau de lei ze kacheu de lei. Officials ne sa ze, chai dibe peu zi ze, Tang Johnson zai pa ze, New Lamka, Vengnom South ge bam kau lei ze sa lei. Zai Upper Assam ge namai lut ge hedui naibe gene railway officials ne sa ze gari tibe mpuiki railway track Simulguri Junction benai Lagwa Station kak Charaideo District ge meter 800 riagum ze hedui ne loton di lei ze kacheu de lei. Dikau benai Diraka nggeuki tat tibe ndikeu hezie 19 mai hedui niampat ze hedui dikeube gene zai pau gari tibe mpuiki railway track teleumi wang dai ra hangge ze tenit kakechum riâ nang gu lei ze kacheu de lei. Zaine Assam ge henai kum tingrui ze hedui naibe gene nakaria changbe hedui naibe gene ziemmename ramme penui ki ge bamdau lak ze lunghereu ze bamme lak ge ze 92,000 riagumme la rei lei ze kacheu de lei. Zai Assam ge henai kum tingrui ze hedui naibe gene naka ziemmena chai chang dibe mina hangna chai kak dai lei ze kacheu de lei. Chigene hangriak 82 pelane chai chang de lei ze Assam State Disaster Management Authority, ASDMA ne sa lei. Mina hangna chai kak daibe ze bam cham cham Nazira Revenue Circle, Sivasagar District gene mina hangkat zai Sonari, Charaideo District gene mina hangkat lei ze kacheu lei. Zaine officialsme ne sa ze, naka luia Assam ge tingrui hedui naibe gene ziemmename je teitat di ze, takai dibe bam chî mak wang gai ta di mak ngga de lei ze kacheu de lei. Zai chuna riâ changbe hedui nai ze bambe district ze Sivasagar, Charaideo, Golaghat, Jorhat, Nagaon District, Revenue Circle 17 zai kelo 379 ge naka riâ chang ze hedui nai tau ze la rei lei ze kacheu de lei. Chipau district mengeu ruage ze hedui naibe gene ziemmename lungkahereume kielangbe ze Charaideo District gene lei ze kacheu de lei. Charaideo District ge mina 77,456, Sivasagar District ge 65,492, Jorhat District ge 34,067, pelane Assam ge naka riâ chang ze tingruibe ze hedui naibe gene ziemmename penui ki ge hedui nai ze bamdau lak ze lunghereu ze bamme mina lak ge ze 92,799me la rei lei ze kacheu de lei. Zaine district administrationme ne hedui ne penui ki teitat ndi mei nu hedui ne penui ki tew nsia ndi mei ze penui ki bamdau lak zai bam gai ra hangge ngga ze bamme hangge nseu ku ra relief camps le kaibe naka riâ 54 let kai bei ze teitatew la rei lei ze kacheu de lei. Zai chige 12,994me bam la lei ze acheu de lei. Zai relief distribution centres du 26 la rei lei ze kacheu lei. Zaine North East State Assam ge Assam gu government ne pekeu nsangne hepuime hangge kecharangkâng pei ze bambe Orunodoi 3.0 zenai kepaîkeu hezie kat kam mai ge Assam gu Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma ne latkai kakdai de lei ze kacheu de lei. Zai aipau scheme kang gene hepuime ramme châugume kecharangkâng ngau ra hangge teleu lume Orunodoi beneficiariesme hangge zenai kam mai ge penui gu bank account ge kecharangkâng chang kat ze haî kat gut kakdai de lei ze kacheu de lei. Zai Assam gu Chief Minister ne sa ze hepuime Orunodoi teleu lume kecharangkâng tau nang ge nangbe ge hepuk ru ra hangge nang ta de lei ze kacheu de lei. Mi mi dagene sam sam ne kecharangkâng tau nang gene hepuime nang dina chang na zai chang kereu ria lu dau dui lei ze kacheu de lei. Kagene ai kecharangkâng lu lube ze hesuatat hang dezaine pekeu nsangne Orunodoi ngaube gene penui hangge lu dai gu lei ze kacheu de lei. Leusdu aige interest a ga lei ze kacheu de lei. Zaine katchi ra hangge chauchau gume na keria changbe hepuime Orunodoi teleu lu ze kecharangkâng penui gu bank account ge gu mak ze bamme du ridi lau de lei ze kacheu de lei. Ndaitewbeibe gene lau dina penui gu Aadhaar link tewbe ze process tat ze bambe ziegene lei ze kacheu de lei. Zai Upper Assam District kecham cham ge namai ge hedui nai beibe ziegene aipau scheme kang gene kecharangkâng ze chang na ze haî mengeu ngau de lei ze kacheu de lei. Chipau district ram ze Sivasagar, Charaideo, Golaghat zaine Jorhat District lei ze kacheu de lei. Zai namai lut ge hepuime ramme pekeu nsangne ngaube Orunodoi nzenai kam mai ge latbe ge penui gu bank account ge chang kat ze haî kat runne gu perimba ze hedui naibe district ramme hangge nga ra hang kecharangkâng ze haî kat rengeu a lu pat ni kau lei ze kacheu de lei. Hesu hang dezaine pau lui ze tingting ngaube lui chang kat ze haî na ze rengeu ngau dai gu lei ze kacheu de lei. Zaine Assam ge chuna hepuime ramme aipau Orunodoi scheme kang gene kecharangkâng ngau ze lutew ze bamme lak himreu ze sena peirei la lei ze sa lei. Zai Modi gu government kang gene du naka scheme ngau tat ze bambe Pradhan Mantri Kisan Samman Nidhi, PM Kisan Samman Nidhi Yojana scheme, aipau schemes du tingkum mengeu tei ndu tat hang dai ra hangge Union Cabinet gene du approve tew gai kakdai de lei ze kacheu lei. Zai Modi ne helu tâtewme hangge kecharangkâng peibe PM Kisan ze tingkum mengeu tat hang du hang dai ra lei dizai na tingkum henai kum chang na ze ngkai ze seruk gene ngkai ze sena zai tingkum chang na ze himreu gene himreu ze kat ria tat ndu hang dai gu rei de lei. Zai aipau scheme kang gene charangkâng ngaube ze tingkum ge chang seruk ngau de lei. Leusdu lokat gene chang seruk ngaube mak ze installment tew ze pei lei, installment ge chang na chang na ze cheu ze pei hang de lei. Zai naka tat hang dai ze ngau dai rabe installment ze ngkai medai gu de lei. The Special Task Force, STF of Assam Police benai Kamrup Policeme ne tewze kamneube meru drugs zua kau Manipur kau mina hangchumme ze nim de lei ze kacheu de lei. Penui dagene kamneube meru drugs, yaba tablet benai heroin ge kie nim pa lei ze kacheu de lei. Pemi 12.5 crore miria gumbe. Zai penui gu gari ze Amingaon gene nim lei ze kacheu lei. Zaine Kerala District be bam cham cham ge du tat tibe rimai tingmuî ge ting ze ruinchi sang ze rui lei ze kacheu de lei. Ting ruinchi kesang ze ruibe runne mak ze hemei du mei lei ze sa lei. Hemei meibe gene mina hang medaime je mei chatni zai mina ge kim ze hemei ne mei chim de ra hangge numai lei ze kacheu de lei. Zai Kerala District be bam cham cham ge tat tibe rimai tingmuî ge ting ruinchi sang ze rui ze hemei meibe district ramme ze Pathanamthitta, Idukki zaine Kottayam District ge lei ze sa lei. Aigene namai kepaîkeu hezie kena tingkum chang na ze ngkai ze seruk ntangmai tingchua kedeirei nsa pauliabe za loi gai ra de lei. Pie gai zai ngking gai ndime leine ze tuâ de lei. Haimena ze kelum.